Ҫитес ҫул телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗ. 2023 ҫулта ачасен сывлӑхне ҫирӗплетессипе, социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерессипе, вӗренме, пултарулӑхне аталантарма, хушма пӗлӳ, спорт, физкультура инфратытӑмне йӗркелессипе пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Сӑмах республикӑри 230 пине яхӑн ача пирки пырать. Чӑваш Енре пурӑнакансем вара телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне мӗнле кураҫҫӗ-ха? Ҫак ыйтӑва уҫӑмлатма Шупашкар хулинчи урамсенчи ҫынсемпе калаҫрӑмӑр. Ачасем сывлӑхлӑ пулччӑр, телейлӗ пулччӑр. Пирӗн пурнӑҫ ҫав ачасенчен килет. Эп ачасене питӗ юрататӑп, ҫавӑнпа ачасемпе ӗмӗрех ӗҫленӗ, мӑнуксемшӗн тӑрӑшнӑ. Ну, телейлӗ пулччӑр, сывлӑхлӑ пулччӑр. Атьсене спортпа заниматься тумашкӑн укҫасӑр, тӳлевсӗр ытларах спортивный мӗнсем уҫмалла, кружоксем ытларах пулччӑр ачасем валли. Ачасене а то пур ҫӗртре те укҫа тӳлесе ҫӳремелле. Атьсен, чтобы кружоксене укҫасӑр ҫӳмелле пултӑр. Этот спортивный школсенче тоже китехатсене льгота памалла. Тепӗр ҫул ачалӑх ҫулӗ пулнишӗн питӗ телейлӗ. Ман хамӑн та виҫӗ ача. Ачасене питӗ юрататӑп. Ачасемшӗн тӑрӑшмалла. Эпир хамӑр Новоюжный районӗнче пурӑнатпӑр. Пирӗн унта шкулсем ҫитмест. Иккӗмӗш сменӑра ачасем вӗренеҫ. Питӗ ыйтатпӑр тепӗр шкул туса пама Солнечный районӗнче. Кӗтсе пурӑнатпӑр.